Ramazan ayında söz kesim, nişan, nikâh keçirilemi? Hayırlı işler Ramazan ayı sebebinen qaldırılmamalı, yani söz kesim, nişan, nikâh kibi hayırlı işler eger qararlaştırılğan olsa ya da eki tarafqa Ramazan ayında yapılması uyğun kele ise, o vaqıt soñuna qaldırmayıp, bu hayırlı işlerni ilk fırsatta, Ramazan ayı olsa da, yapmaq, yerine ketirmek doğru olur. Elbette ki, içki sofraları er zaman olğanı dayın, Ramazan ayında da haramdır bir müslüman içün ve sofralar donatılacaq olsa, elbette ki, Ramazan ayında iftardan soñra donatılır.